Budi, seorang dokter muda lulusan universitas ternama di luar negeri, kembali ke tanah air dengan hati penuh semangat dan idealisme. Bukan ke kota besar atau rumah sakit megah ia ditugaskan, melainkan ke sebuah desa kecil di pesisir Halmahera Utara, sebuah titik sunyi di peta Indonesia yang kerap luput dari perhatian dunia. Perjalanan menuju desa itu bukanlah perkara mudah. Dari ibu kota provinsi, ia harus menumpang kapal penumpang, ditemani riuh angin dan debur ombak. Di atas kapal itulah, Budi bertemu Samuel. Samuel, seorang pemuda desa yang gagah dan bersahaja. Sehari-hari bekerja sebagai anak buah kapal. Ia terbiasa mengarungi laut, membawa rindu dari satu pelabuhan ke pelabuhan lain. Tapi hari itu, pelabuhan yang ia tuju adalah kampung halamannya, dan tanpa ia duga, juga pelabuhan hati yang baru. Perkenalan mereka sederhana, senyum singkat, obrolan ringan tentang cuaca dan arah angin. Tapi di balik kesederhanaan itu, tumbuh sesuatu yang tak bisa dijelaskan dengan logika atau kata-kata. Ada kehangatan yang tak biasa, pandangan yang terlalu lama bertahan, dan tawa yang terlalu tulus untuk sekadar basa-basi. Setibanya di desa, takdir seperti sengaja mempertemukan mereka berulang kali. Samuel menjadi teman yang menemani Budi mengenali desa, budaya, dan warganya. Di tengah sunyi dan kesahajaan, kebersamaan mereka tumbuh perlahan, seperti pohon di tengah rimba, menjulang tanpa banyak suara. Namun, cinta mereka bukan tanpa luka. Di desa yang masih terikat erat pada norma dan adat, hubungan sesama jenis adalah hal yang tabu, bahkan bisa berbahaya. Mereka harus memilih, menyembunyikan cinta itu dalam diam, atau memperjuangkannya dengan segala risiko. Di antara malam-malam panjang dan desir angin laut, Budi dan Samuel belajar bahwa cinta sejati tidak selalu harus dimengerti dunia. Kadang, cukup untuk saling mengerti satu sama lain. Di bawah langit yang sama, aku berdiri menanti, menatap jalanan yang kau lewati dengan hati yang gundah. Waktu terasa berhenti saat kau tak kunjung datang, namun harap tak pernah hilang di setiap detak jantung. Oh cinta, bisikan padanya, masa ini tak pernah. Di tengah hangatnya pagi desa dan wangi tanah basah selepas hujan, hadir sosok Rizka. Seorang perempuan muda yang tegas dan cerdas, ia adalah aparat desa. Tulang punggung administrasi dan segala urusan masyarakat. Rizka tak hanya dihormati karena pekerjaannya, tapi juga karena keberaniannya berdiri di dunia yang kerap didominasi laki-laki. Sejak kedatangan Budi, Rizka menjadi salah satu orang pertama yang menyambutnya dengan tangan terbuka. Ia membantu Budi menyesuaikan diri, menunjukkan lokasi puskesmas, mengenalkannya pada tokoh adat, dan kerap mengantar logistik kesehatan dari pelabuhan. Dalam tatapan matanya, tumbuh benih kekaguman yang lama-lama berubah menjadi harapan. Namun,
Di balik senyum Budi yang ramah, Rizka mulai merasakan sesuatu yang ganjil. Meski Budi tak pernah menolak kehadirannya, ia juga tak pernah membalas isyarat yang ia beri. Setiap tawa yang Rizka lontarkan selalu dibalas Budi dengan sopan, tapi dingin. Dan entah kenapa, mata Budi seringkali mencari sosok lain. Seseorang yang tak pernah jauh dari dermaga. Di bawah langit yang sama, aku berdiri menanti. Samuel, Budi dan Samuel makin sering terlihat bersama, menyusuri pantai, berbincang di bawah pohon kelapa, atau duduk di tepi dermaga memandangi laut. Bagi sebagian warga, itu hanya persahabatan dua pemuda. Oh cinta, bisikan padanya, masa ini tak pernah lain. Meski waktu terus berlalu, oh cinta, sampaikan padanya, aku di sini menunggu balasan hatinya. Tapi bagi Rizka yang mengenal gelagat dan bahasa tubuh, itu adalah sesuatu yang lebih dalam. Rasa sakit mulai merayap di hatinya. Bukan hanya karena cintanya yang tak bersambut, tapi juga karena rasa bingung dan marah. Ia adalah bagian dari masyarakat yang menjunjung norma. Apa yang dilihatnya bertentangan dengan semua itu. Namun, ia juga manusia. Dan manusia pada akhirnya tak bisa mengabaikan cinta yang tulus. Walau bentuknya tak biasa. Suatu sore, saat matahari bersiap tenggelam di balik pulau-pulau kecil, Rizka menemui Budi di depan puskesmas. Udara terasa berat. Rizka berkata, "Kamu tahu kan, aku suka kamu." Budi terdiam, ia menunduk, lalu mengangguk pelan. Rizka melanjutkan, "Tapi aku juga tahu, hatimu bukan untukku. Dan aku cukup bijak untuk tidak memaksa seseorang mencintaiku. Hanya karena aku lebih bisa diterima di mata orang lain." Budi menatapnya. Mata berkaca. Budi berkata, "Maafkan aku, Rizka. Kau perempuan yang luar biasa. Tapi aku merasa damai saat bersamanya. Sesuatu yang tak pernah aku rasakan sebelumnya." Air mata jatuh di pipi Rizka. Tapi ia tersenyum. Sakit? Ya, tapi juga lega. Karena kejujuran akhirnya terucap. Sejak hari itu, Rizka tak lagi mencoba meraih hati Budi. Ia tetap bersahabat. Tetap membantu, tapi kini dengan jarak yang lebih sehat. Ia memilih menjadi penjaga rahasia. Seorang saksi bisu yang memahami bahwa cinta, bagaimanapun bentuknya, selalu butuh tempat untuk hidup dan tumbuh. Namun, di desa kecil yang segala rahasia mudah tersebar, bisikan mulai terdengar. Cinta Budi dan Samuel mulai terancam oleh pandangan masyarakat. Oleh adat dan oleh prasangka yang tak kenal ampun. Setelah 1 tahun menyemai cinta di tepian Halmahera, badai gosip dan tekanan masyarakat memaksa Budi membuat keputusan berat.
dengan hati remuk. Ia mengemasi kenangan dan meninggalkan desa itu, meninggalkan Samuel, meninggalkan dermaga tempat mereka sering berbagi diam. Budi pulang ke kota kelahirannya di Jawa. Ia memutuskan untuk menjadi normal, menikahi seorang rekan kerja sesama dokter. Seorang perempuan baik dan penyayang bernama Dinda. Bersama Dinda, hidupnya tenang dan stabil, tapi tak pernah benar-benar hangat. Rumah tangga mereka adalah kolaborasi dua manusia dewasa, rasional. Tertib, tapi kosong dari nyala rasa yang dulu ia temukan di mata Samuel. Sementara itu, jauh di Halmahera, Samuel pun menyerah pada tekanan lingkungan dan desakan keluarga. Ia menikahi seorang wanita dari kampung sebelah, lalu pindah ke kota besar demi mencari penghidupan yang lebih baik. Takdir, dalam kelamnya, mempertemukan mereka di kota yang sama tanpa mereka sadari. Waktu berlalu. Suatu hari, Dinda mengajak Budi menghadiri reuni SMA-nya yang digelar di sebuah restoran terbuka bergaya tropis. Budi mengiyakan, menganggap itu hanya sekadar pertemuan sosial. Ia tak menyangka hari itu akan menjadi awal dari luka lama yang terbuka kembali. Dinda berkata pada Budi, "Sayang, kenalin ini teman SMA aku, namanya Lucy. Dan ini suaminya, Samuel." Di sana, di antara lampu gantung dan musik nostalgia, mereka berjumpa lagi. Sebuah jabatan tangan dilakukan, hangat, gentar, terlalu lama. Mereka saling bertatapan. Dunia seperti berhenti sejenak. Malam itu berlangsung seperti seharusnya. Gelak tawa, cerita masa muda, dan gurauan masa lalu. Tapi di bawah semua itu, ada arus dalam yang tak terlihat. Tatapan-tatapan singkat di sela percakapan. Hening yang menggantung terlalu lama setiap kali mereka bersisian. Dan kenangan yang tak bisa ditepis, seperti angin laut, yang kembali menerpa dari arah tak terduga. Beberapa hari kemudian, sebuah pesan masuk di ponsel Budi. Nomor asing, tapi isinya tak bisa salah. Masih suka duduk diam sambil lihat laut? Aku tahu tempat kopi dekat taman kota. Kita bisa pura-pura nostalgia, Samuel. Budi membaca pesan itu berulang kali. Dinda sedang mandi. Suara air mengalir di kamar mandi. Seperti latar belakang film tentang rahasia yang mulai menguap ke permukaan. Mereka akhirnya bertemu lagi di sebuah kafe sederhana, tanpa banyak kata. Hanya duduk berhadapan, kopi di antara mereka, dan rindu yang tak sempat mati. Tak ada pengakuan, tak ada pelanggaran nyata. Tapi di ruang itu, ada cinta yang belum mati. Di bawah langit yang sama, aku berdiri menanti, menatap jalanan yang kau lewati dengan hati yang gundah. Waktu terasa berhenti saat kau tak kunjung datang, namun harap tak pernah hilang di setiap detak jantung. Oh cinta, bisikan padanya, masa ini tak pernah lain, meski waktu terus berlalu. Oh cinta,
aku di sini menunggu balasan hatinya. Setiap malam ku berdoa di bawah taburan bintang agar kau merasakan getaran cinta yang sama. Dan jika esok datang membawa jawaban darimu, ku kan tetap setia menunggu di sini untukmu. Oh cinta, bisikkan padanya, masa ini tak pernah lalu meski waktu terus berlalu. Oh cinta, sampaikan padanya, aku di sini menunggu balasan hatinya. Dan bila hujan turun menghapus jejak langkahmu, takkan ku biarkan rindu ini terhapus juga. Oh cinta, bisikkan padanya, masa ini tak pernah lalu meski waktu terus berlalu. Oh cinta, cinta, sampaikan padanya, aku di sini menunggu balasan hatinya. Dan bila hujan turun menghapus jejak langkahmu, takkan ku biarkan rindu